Zibá niki Mohammod Soyidullah bái, te ibá óilde neyi óiye hottá kede. Fottí uggúa bái ende sino. Tarár Mohammod Soyidullah bái ibáye hoitó saiyé de ki, ibá uggúa ehón political-or part or ham gorér. Te ibáye ze uggúa niki 30 tarikká itará UN high level conference or hotá hoiyé de ére. E sair fañs zone, sair zone hotá hoiyé de, kintu beci expert gorí hotá hoiyé de, ei ibá óilde Mohammod Soyidullah bái. E Mohammod Soyidullah bái ibá hoiyé de Rohingyar hók hoçé, Rohingyaye bisar ká no far, Rohingyar right ziyán asé yián no ká far, duniyaittú bisar ká furai giyé Rohingyalla gorí gorí. Endilla endilla hodún hotá hoiyé de. Aij foijjonto guzori giyé de leader ókkol accíl Rohingyattu, soler de leader ókkole. Aij foijjonto Mohammod Soyidullah báiye hoiyé de e hotá iín hono conference or zaiyóre engori hotá iínoré hoi no fare. Hono Rohingyar leader e hoi no fare. Beca beci cúkuriya hás gorí Mohammod Soyidullah báiyore añár torfóttu. Ibáye hokkán hotá sual goijjé de, Rohingyar bisar hoçé giyé yián hoódde, Rohingyar hók hoçé, Rohingyaye bisar ká no far, Rohingyalla insaniyot nái niki duniyair more, hén hoiyóre hodún jozba, jozba loiyóre hodún hotá hoiyé de, e hotágun beci kúci laiggé fúniyóre. Eén hono leader no aiyé, hono leader ókkole no aiyé, beggúne zebboriya leader accíl de yiánolla goríyóre, e hotá iín honíkka din no hoók, ettór conference or more. Aijja Soyidullah bái hoódde ibáye, aijja conference or more zaiyóre, UN high level conference ot zaiyóre, e hotá iínoré hoiyé. Te arekkán hotá, Mohammod Soyidullah bái hoódde ibáye aijja conference ot zai baade eén barik barik hotá hoiyé de uggúa manúic, eén politic ola uggúa manúic bái, gura bái. Tarár bái ibáye uggúa video lamaiye, onora video ibár more góli saiyó, ibár page or more góli sailé lob faiba. Kintu dec loito mone hoódde óito gele ARSA, RSO, ARA, iínoré zodi onora support no goródde óito gele onora resolution no faiba. Añára ziyán niki solution asé, solution yián honóttu no faiba, hén hoiyóre ibáye ki goijjé? Ibár zubanottú ekkán hotá hoiyé, Mohammod Soyidullah báiye. Te mut mat buzá zadde ki hoóile, híbaye hoódde political tók, political part zibá asé, ibáye tók, átiyaror part zibá asé, mujahidin part zibá asé, ibáre yó ki gorá foribó? Support gorá foribó, ibáre yó añárattú sola foribó. Ibáre añára sáan no dódde óite gele, honódin politic goríyóre añára dec loi faijjum de, yián nái, ibár hotáttu aiyér de hotá yián. Teén hoódde óite gele, sóiyi hotá yiáno, ehón politic goríyóre dec loi no fare. 44gán dece mocara goríyóre Palestine hoóde Gaza more ki de feçail de, hána de feçail de. Somud Flotilla hoóde ekkán jaáñs loiyóre. E jaáñs de feçaiyé de, jaáñs inottú ki gorí felaiyé, dóri felaiyé. Israile dóri felaiyé de, kiyólla háijje de Israile? Uitará 44 zone politic gorí de feçaileyó, 44gán dece politic gorí de feçaileyó, kintu Israilor átiyaror muúntu honíkka aiyóre matibálla toiyar no, honó dece. Dubai asé, Qatar asé, Turki asé, honíkka no mate. Qatar Israilor muúntu aiyóre. Dhor aái zagói, beggúnottú añçó háfani aái zagói. Kiyólla átiyar hoóde híbattú eddur power asé de. Átiyar hoóde híine eén goijjúm de eén hoilé endilla gorá bái fare de. Hás gorí onora buzí faijjó buli acá gorí, mor mukki hoitó somot de.